Modi sorkar hai hai. Hai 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 hai. Modi sorkar go back. Go back, go back. Modi sorkar husiar. Husiar, husiar. কা আমি নামানো। নামানো, নামানো। কা আমাক নালাগে। নালাগে, নালাগে। BJP sorkar hai hai. Hai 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 hai. BJP sorkar go back. Go back, go back. Modi hai hai. Hai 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 hai. কা বাতিল কৰিব লাগিবই। লাগিবই, লাগিবই। অসম চৰকাৰ hai hai. Hai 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 hai. Go back. Go back, go back. Modi sorkar hai hai. Hai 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 hai. Bangladeshi husiar. Husiar, husiar. Bangladeshi নালাগে। নালাগে, নালাগে। জয় অসম! জয় অসম! জয় অসম! জয় অসম! অসম চৰকাৰ জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! কা আমি নামানো! নামানো, নামানো! কা আমাক নালাগে! নালাগে, নালাগে! কা বাতিল কৰিব লাগিবই! লাগিবই, লাগিবই! মোদী চৰকাৰ আগথু! আগথু, আগথু! মোদী চৰকাৰ মুৰ্দাবাদ! মুৰ্দাবাদ, মুৰ্দাবাদ! বিজেপি চৰকাৰ কাম নাই! কাম নাই, কাম নাই! মোদী চৰকাৰ hai hai! Hai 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 hai! Modi sorkar go back! Go back, go back! Modi sorkar husiar! Husiar, husiar! কা আমি নামানো! নামানো, নামানো! কা আমাক নালাগে! নালাগে, নালাগে! Bangladeshi go back! Go back, go back! Bangladeshi husiar! Husiar, husiar! কা বাতিল হ'ব লাগিবই! লাগিবই, লাগিবই! কা বাতিল হ'ব লাগিবই! লাগিবই, লাগিবই! কা আমি নামানো! নামানো, নামানো! Ponong lo, ponong lo. Pon logai di ase. Ponong lo mobile. Mobile ponong lo. Nang ma, nang ma, mobile nang ma. First Assamese ka ningkin mo ka. Hala paklang nang lo, oi. Oi, thalang, thalang, 1 minute. 1 minute ha. 1 minute, 1 minute, মোৰ বস্তু থাকি গ'ল। আপনি দাম দেখোন না। লগত দূৰে আছে না। Thalang, thalang, 1 minute. চলো। সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থা আৰু ত্ৰিশটা জনগোষ্ঠীয় সংগঠনৰ আহ্বান মৰ্মে জাতিধ্বংসী নাগৰিকত্ব সংশোধনী আইনৰ বাতিল কৰাৰ দাবীত আজি এই কাৰ যিটো ৰুলছ ইমপ্লিমেণ্ট কৰা, এই কাখন আমি নামানাৰ এই বিৰোধিতাৰে আজি এই প্ৰতিবাদ কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে ডিফু আঞ্চলিক ছাত্ৰ সন্থাই। আৰু লগতে এটা কথা স্পষ্টকৈ কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ আৰু অসম চৰকাৰক জনাই দিব বিচাৰিছোঁ যে কা অসম আৰু উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ ৰাইজে কেতিয়াও মানা নাছিল আৰু নামানে। আৰু কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ আৰু অসম চৰকাৰে তেওঁলোকে কয় যে জাতি, ভেটি, মাটি ৰক্ষা কৰিম বুলি কৈ চৰকাৰে আজিৰ দিনটো দেখা পাইছে যে অবৈধ বিদেশীসকলক অসমত জাপি দিব, এইটো কেতিয়াও গ্ৰহণযোগ্য নহয়। আৰু তাৰ লগে লগে তেওঁলোকে লাচিতৰ কথা কয়। যদি লাচিতৰ কথা কওঁতে তেওঁলোকে যে কিয় পাহৰি গৈছে যে অসমৰ খিলঞ্জীয়াসকলক সুৰক্ষা দিব পৰা নাই এই চৰকাৰে, যিমান লাখ লাখ ধৰি অবৈধ বিদেশীসকলক অসমত তেওঁলোকে জাপি দিব বিচাৰিছে, অসমৰ ৰাইজ আৰু উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ ৰাইজ কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰে। আৰু এটা কথা ঠিক যে অসম চৰকাৰে কৈছিলে যে বিটিএডি এৰিয়া আৰু six schedule area তাতে কি কয়, কা তাতে কি কয়, বেয়া বুলি কৈছে। যদি আমাৰ বেয়া, তেন্তে অন্য জিলাত কিয় ভাল? গতিকে এটা প্ৰশ্ন সুধিব বিচাৰিছোঁ অসম চৰকাৰ, কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰক, যদি লাখ লাখ বিদেশীসকলে অসমত জাপি দি পেলাই তেওঁলোকক যে নাগৰিকত্ব দিয়াৰ পিছত যে আমাৰ six schedule area আৰু বিটিএডি এৰিয়া তেওঁলোকক যে সংস্থাপন নাপাব, তেওঁলোকে থাকিব জেগাও নাপাব বুলি এইটো এটা ৰহস্য আছে। আৰু এই দায় অসম চৰকাৰ, কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ ল'ব লাগিব। আৰু আমাৰ এই কথা স্পষ্টকৈ কৈ দিব বিচাৰিছোঁ যে সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থা আৰু 30টা জনগোষ্ঠীয় সংগঠনৰ ৰাজপথ গণতান্ত্ৰিকভাৱে আন্দোলন আৰু আইনৰ যুঁজ সমান্তৰালভাৱে চলিব। আৰু যিটো 2019 চনত কা তেওঁলোকে ইমপ্লিমেণ্ট কৰিছিলে, এই সময়ত পাঁচজন গৰাকী হত্যা কৰা গৈছে। গতিকে এই হত্যা কৰা গৰাকীসকলক আজিলৈকে বিচাৰ হোৱা নাই। অসম চৰকাৰ আজিলৈকে এই কথা কিয় লুকাই থৈছে, এইটো প্ৰশ্ন লাগে অসমৰ ৰাইজক। আৰু দ্বিতীয় কথা হৈ গ'ল যে অসম চৰকাৰ, কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ তেওঁলোকে অকল নিজৰ ভোট বেংকৰ কাৰণতে আৰু তেওঁলোকৰ ধৰ্ম লৈ ৰাজনীতি কৰাটো বন্ধ কৰিব লাগে বুলি আমি স্পষ্টকৈ কৈ দিব বিচাৰিছোঁ। আৰু আগন্তুক দিনতো আমাৰ এই আন্দোলন চলি যাব গণতান্ত্ৰিকভাৱে আৰু আইন যুঁজভাৱে আমাৰ অব্যাহত থাকিব। আৰু অনাগত দিনত যেতিয়ালৈকে কাখন বাতিল নহয়, তেতিয়ালৈকে অসমৰ ৰাইজ আৰু উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ ৰাইজ কেতিয়াও শান্ত নহয়। আৰু আহিব লগা দিনো আমাৰ এই গণতান্ত্ৰিকভাৱে আমাৰ আন্দোলনখন চলি যাব। জয় আই অসম! জয় আই অসম! জয় আই অসম! জয় আই অসম! AAPSU long live! Long live, long live! AAPSU long live! Long live, long live! BJP BJP go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Kopi apotsi pini labangso effigy burning kai nangkok? Aphrangsi ke AASU lapen ke 30 ethnic organization ahin pen kedam ason ason kachesong program dengponbomlo. Lason thakthaksi tumi central government atum CAA a-rules implement tangdet aphi pini puthot Diphu regional anchot kalisi angkangpi, Assam angkangpi along sitame CAA a-rules chokche lapen itum kroi thekthe pu aputhak kachesong padoponlo dak Diphu along. Lason thakthaksi itum kipu kangtung ke je Assam lapen ke North East along amonit atum aphrang non, non ta non kevangjilang arni ta CAA ke itum kroi un-e lapen kroi thekthe. Labang ke ahok alamlo. Hini alam abang ke je Assam government punon, central government pulo alangtum dak vangpo, Modi ta me vangpo, Assamese alam ningjepo, dak vangpo, Karbi alam ta choningje tekanglo, lapen ke pulo je CAA ke Karbi Anglong aphan ke heno, NC Hills aphan ta heno, BTAD aphan ta heno. Ante kaprek a-district aphan, plain district aphan ke me pu. Tangte me pulo tangte latum lakh lakh illegal immigrants atum aphan jongsi dak citizenship pi-et lapen dak dothiplo tangte kosonsi latum mo non aphi Karbi Anglong along vangvedetji pu lamchak chipi haiji ma, chipi hai atum. Lasi non kevangjilang arni tame netum democratically lapen ke netum law ahin pen sitame netum kachesong ingtonte athema la alangtum non Supreme Court along sitame case dobom, hearing dobom, hearing dobom ahut sitame latum kosonsi latum unconditional lapen ke unlawful latum laso a-rules abang implement detlo labang ke isi pelo poho, latum phere meme lapen ke dhorom ajoine pen kepathe ajoine pen latum vote bank policy keklem pusi dak angthek klangdaklo. Lasi non kevangjilang election ahut Karbi Anglong arat non lapen ke Assam angkangpi arat sitame chinimek ke nangpo je BJP ke dhormo alam kepathe ajoine lapen ke latum ke dhormo aphansi pathechot. Anpar development akam pen ke latum ketia ta itum ason son amonit ke paphrangdunji kali, development ta van un-e. Lasi non kevangjilang arni sitame alanglitum jongsi laso implement CAA jongsi alanglitum withdraw de lapen ke immediate withdraw de pulote non kevangjilang arni sitame itum democratic atengsi itum chesongponbomjilang. Citizenship Amendment Act lake Karbi Anglong lapen Dima Hasao lapen Assam along masi parlu longle pusi pulo, ba implement longle pusi penang an ke batai batai sitame chesonglo. Jongsi labangso aron rep patoipi pen labangso a-CAA implement det pulote nanglitum asong ahin pen ko-an kachesong? Netum 2019 aphrang sitame netum ke CAA kroikre pulo lapen ke Assam Accord sitame dolo. Assam movement tangdet Assam Accord chetoklo, Assam Accord along clause 6 along tokdaksi dolo. 1971 post March 21 March pen aphi kevang a-Bangladeshi atum aphan ke Assam along ke itum ke dengpon un-elo. Athe labangso lapen influx kevang ke netum elam iki pen danglok itum kedo adim an sitame nanglarphokpo. Demography lapen ke geography ta latum nanglarphokpo. Lason thaksi netum aphrang ta chesongponbomlo lapen 2019 sitame netum kachesong ahut bangpho aphan apran endet atum aphan pi apotsi pini arni tame police atum pangthekthe lapen ke latum aphan pi apotsi pini arni ta bisar enekthedetlo. Kethon alam abang ke je Assam angkangpi along Sixth Schedule area lapen ke BTAD area ke hadak ke CAA ke heno pulo. Sitame plain district aphan ke keme pu. Lasi neli pamod pulo non puthuji je jongsi plain district aphan heno, netum aphan ke tahon netum aphan ke Sixth Schedule lapen inglong aso atum aphan ke heno, plain district aphan me pulote mo non aphi lahai illegal immigrants atum jongsi hala plain district along dokoklo pulote mo sakuri amen pen, bepar amen pen latum itum inglong alongle along latum vangvedetji ma. Lasi laso alam ke latum chobai lapen ke latum dhormo alam pen vote bank policy capture aphansi BJP sorkar pini arni an latum klembom. Lasi non kevangjilang a-election sitame rat atum chinimek nangpo, pangthek nangpo je latum okol latum dhormo lapen ke dhorom alam pensi latum politics kapathui. Latum netum kevangjilang ove kimi atum aphan kamatha government masi kali. Jongsi patoipi pen CAA implement det pulote nanglitum AASU ahin pen ko-an kachesong ardi pipon? Labang ke netum ke kecheng arni pen tame la aphrang pen tame non pen sitame non kevangjilang sitame Assam lapen ke North East angkangpi ke netum ke ketia ta kroi thekthe. Lapen netum pulo je netum chesongponji, netum chesongponji la tame democratic ahin pen lapen ke laso a-CAA repeal petik ba withdraw petik ta ke netum law ahin pen tame netum chesongponbomlo, Supreme Court along tame hearing dobomlo, lapen ke netum democratic ahin pensi netum la CAA withdraw petik ta ke netum chesong.